Munthu amene tikuomuona kuti alibe kapena ali ndi khalidwe loononga, sitiyenera kumamsekerera yayi. Komanso masiku ano ambiri ife anthu omwe ali ndi khalidwe loononga timawadziwa ndithu, koma timangowayang'anira ngati kuti sizili kuona ayi. Kumasekerera munthu wa khalidwe loononga kuti apitirize kuononga nchinthu chimodzi chomwe chaononga maziko a dziko lino. Moni Amalawi anzanga, lero pa 6 July 2025, tsiku limene tikukumbukira ufulu ndi kudziyimira kwatokha ngati mtundu wa Amalawi umene tidapeza pa chaka cha 1964. Lero chaka cha 2025 takwanitsa zaka 61 tikudzitcha kuti ndife dziko lodziyimira palokha mu ndale komanso mu chuma. Lero ndi tsiku limene timayenera kuti tiganizire mtunda umene tachoka ndi mtunda umene tikulowera. Ndipo chaka chino cha 2025 ndi chopatulika tikamakumbukira ufulu umenewu ndi kudziyimira patokha, chifukwa pa miyezi yapafupi ikubwerayi, pa 16 September, tikhala tikupita kukasankha atsogoleri, mtsogoleri wa dziko, aphungu a Nyumba ya Malamulo ndi makhansala. Tikamapanga chisankho chimenechi, kuyenera kuti tiziganizira kuti kodi tanthauzo la ufulu ndi kudziyimira kwatokha kumene anthu adamenyera nkhondo mdziko muno masiku amenewo ndi chani? Izi zikutikumbutsa kunena kuti padali tanthauzo limene ife ngati mtundu wa Malawi timafuna tidzakwaniritse. Kudziyimira patokha pandale ndikofunikira koma sikokwanira. Chachikulu kunali kuti tikhale anthu odziyimira patokha pachuma, komanso tikhale mtundu ogwirizana. Kuonjezerapo, tikhale mtundu okuti wina aliyense amene ali mdziko muno Mmalawi akhale okhulupirira kuti iye ndi nzika ndipo kuno kwawo, ali ndi ufulu ofanana ndi wina aliyense, mosaona chigawo chimene wachokera, mosaona mtundu wake, mosaona zaka, mosaona kuti kapena ndi munthu wamkazi kapena munthu wamamuna. Pali zinthu zingapo zokuti tiziunike tikamalowera ku chisankho ndi kutsogoloku, ndipo lero tikamasangalala kuti tikudziyimira patokha ndipo tili ndi ufulu. Choyamba chofunikira ndi udindo wa ife aliyense payekha payekha ndi udindo wa boma ndi anthu amene tidayika m'mipando ya utsogoleri kumbali ya chuma. Tikati kumbali ya chuma, tikunena njira zimene timapangira katundu, njira za ntchito zimene zimatipatsa ife mwaphindu makobiri mdziko muno kuti tizipeza zofuna zathu. Pa nkhani imeneyi pali nkhani ya malonda. Kuti tichite malonda ndi maiko ena, tikuyenera kupanga katundu mdziko muno kuti anthu ena akumfuna. Kodi ngati dziko, boma likuyikapo nzeru zokwanira, likuyikapo makobiri okwanira kapena chithandizo chokwanira kuti wina aliyense azitha kupangapo katundu kapena kugwira ntchito zoti titukule chuma cha dziko lino? Tikamafika pa 16 September, tikamati tikusankha mtsogoleri, tikuyang'ana anthu amene akuzimvetsa ndipo akufuna kuchita zinthu zothandiza kuzimene zintchito zimene timagwira mdziko muno zopanga katundu kapena zintchito zopereka chuma mdziko muno kuti miyoyo yathu isinthe. Ufulu ulibe tanthauzo ngati munthu ukudzuka mmamawa ndi nkhawa, kusowa zinthu ndithu zoti munthu wina aliyense amene okhala nazo pachiyambi pa moyo wake: chakudya, pogona pabwino, thanzi ndithu akapita afuna thandizo kuchipatala, maphunziro amene kwa ana kapena kwa munthu amene afuna kuti adziwe zinthu zoti zimuthandize pa moyo wake. Pa 16 September ndi zimene tikukafunsa zimenezo. Munthu amene tikumuyika pa mpandoyi kapena tikumusankha kuti atitsogolere, kodi tikaganizira zimene ife ngati Amalawi timafuna mu 1964, chaka nchaka tikamakumbukira ufulu ndi kudziyimira patokha, munthu ameneyi zinthu zimene zapititsa patsogolo? Ine ndikukhulupirira kuti kuli zinthu zambiri zimene tikuganiza, koma ndikuona kuti choyambirira ndi chimene. Chachiwiri, tiganizire kuti kodi munthu tikamtenga ndi kumpatsa utsogoleri, nzeru zake akuganiza dziko la Malawi ngati mfuko wa Malawi limodzi, Kapena iye akungoyang'ana kadera kamene adachoka iye, kumene kuli abale ake ndi anthu owadziwa kuti amenewo ndi amene akuyenera kupeza phindu mdziko muno kuchokera ku zimene likuchita boma? Tidzifunsefunso kuti kodi ndi anthu amenewo amene tifuna kuti tiyike kutsogolo kwa dziko lino? Anthu opanga ndale zomasula ndi anthu opanga ndale zobweretsa anthu pamodzi, ndi ndani amene tikufuna kuti atitsogolere? Chachitatu, ku nkhani ya ndale, maufulu, zochitika, ufulu wokuti munthu wina aliyense akhoza kupita kukakhala ndi gulu ili la ndale kapena chipani ichi cha ndale, kudzilongosola, kuyankhula momasuka popanda zotsatira zowawa, popanda chilungamo chake chenicheni, political freedoms, political association timatero mchingerezi, inclusive politics. Tidzifunse kuti kodi anthu amene tikuwayika m'mipandowa nzeru zawo ndi zimenezi? Chifukwa tikati ufulu ndi kudziyimira patokha ngati dziko, zinthu zake zimenezi zimene zimampangitsa munthu kuti akhulupirire kuti ndili mdziko ngati nzika ndipo ndikupeza phindu lokhala mdzikomo. Ine kwanga ndikukufunirani chisangalalo chabwino. Tizisangalala tikunyadira kuti ife Amalawi ndife mtundu wapadera opatulika mu njira zambirimbiri. Mdziko muno muli anthu oganiza, anzeru, odzipereka, ofuna zinthu kuti zipite patsogolo. Zimenezi tatiyeni tizinyadire, koma tikamasangalala tidzifunse funso lofunikira: pa 16 September ndi ndani amene tifuna kuti tayike kutsogolo kwathu, kuti zimene timafuna mu chaka cha 1964 pa 6 July imene timalandira ufulu ndi kudziyimira patokha zipite patsogolo, ndipo tonse tikhale moyo ogwirizana ndi zolinga zimenezo? Zikomo kwambiri. Chizakuyaba, chizakuyaba, babalamula chitezelelo. Your Excellency, ndimafuna ndithokoze kuti mutaona mavuto amene ali mwayambapo bwana. Pano ndikulankhula pano, abusa okwana 5000 mwangoyambapo alandira ndalama kudzera kuja ku bungwe la NEEF zokwana 8.3 billion Malawi kwacha, zimene, Your Excellency, mdziko lapansi lino, m'Malawi muno sizinachitikepo. Ane ine ndikudabwa iwe Lazarus Chakwera komati phwi kuwawa azinzako kumapita ku Bingu Stadium kuitana anzako maiko akunja kumene kuti kudziko no kusangalira ufulu. Ufulu aye uti? Mdziko muno muli ufulu? Dziko lomwe lazungulidwa ndi anthu azikwanje, ufulu aye kunena kuti kapena ufulu omwe ukunena iweyo ndi omwe waukhazikitsa iweyo kumalembo kwa amayi ako kapena kwa ambuye ako? Ufulu aye omwe unena mdziko muno ulimo muno ndi utiyo? Chifukwa mdziko muno mulibe ufulu, and sindikuonanso chifukwa chonena kuti anthu abwere panopa kumasangalira 6 July. 6 July akusangalira ufulu wake uti? Chifukwa iweyo ndi munthu mmodzi amene wabwera kuzapha ufulu omwe unali mdziko muno. Palibenso ufulu wina lonse omwe ukulemekezedwa mdziko muno. Ndiye ukamanena kuti ufulu omwe ukusangalira iweyo, ukusangalira ufulu wake uti? Ukuyenera kuti iweyo utiuze. Saulos Chilima anaphedwa anthu akuona ndi maso. Mdziko muno muli ufulu? Anthu akatapereke maganizo awo pamene iweyo kumakhazikitsa ma commission of inquiry a fake ofuna kufufuta zomwe anthu akuganiza. Ufulu wake uti omwe ukulankhula iwe? Ufulu wake uti amene wayitanira anthu kuti abwere mdziko munomu? Anthu akumapereka maganizo kuna kuti okay, ku MEC kukhale chani, kuti kukhale auditing, anthu adziwe chomwe chili mkati mwa system, koma iweyo wamuuza mayi Annabel Mtalimanja kukana pa chinthu china chilichonse kuti even ma auditors asabwere kumeneko. Ndiye ukunena kuti dziko lino lili ndi ufulu? Ufulu wake uti amene ukunena iwe? Ukuyenera kuti utiuze ufulu omwe mwakhala mwasonkhanitsa anthu kumakasangalala kuliko kodi ku Bingu Stadium, pomwe Amalawi eni ake akutani kodi? Akulira. Ukamayenda ndi chinkuza mawu kumayitanira anthu ku Bingu Stadium kunena kuti anthu akatani kodi? Akasangalale ufulu, independent, ukunena ufulu wake uti? Chikhaleni Amalawi eni ake Akulira, Amalawi eni ake akulira, pomwe inuyo mwatuta anthu mukusangalala kuti kodi ku Bingu Stadium anthu okhoka ochepa amene iweyo umamvana nawo chilankhulo ndi amene ukusangalala nawo, kumanena kuti Amalawi akusangalira ufulu. Shame of you. Chifukwa ndi zinthu zomvetsa chisoni and sindikuonanso chifukwa chonena kuti mungakhale pansi nkumanena kuti nkumasangalala lero kumanena kuti oh, dziko lino lili ndi ufulu. Chikhalirenicho iwe ndiye munthu amene wapha chani kodi, wapha ufulu wa dziko lino. Kodi ufulu amene ukusangalirawo ndi uti? Ukuyenera ubwere poyera nkutitambasulira kuti ifenso tikhale tikudziwa kuti ku Bingu Stadium anthu akusangalira ufulu wake wakuti wakuti. Chifukwa Malawi kuno sitikuonapo ufulu wina uliwonse. Malawi Camera, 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 Camera.